Turabaramukije cane bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo, amahoro y'Imana nashishikare kubana namwe mwese. Turabaha rero kandi kaze muri kino kiganiro cacu umutima w'ubugingo c'uno musi, mukaba mutayamanye na jewe mwene Tujambo Imana Irambona, akaba ari jewe nsanzwe ndabatunganiza kandi nkongera nkabashikiriza kino kiganiro umutima w'ubugingo gisanzwe gitambuka kuri mboneshakure yitwa Ntamvura Idaheta TV. Dusenge Imana rero imbere yuko dusangira amajambo y'uno musi, twiragize Imana ibane natwe, iganirize imitima yacu, twibire amabanga biciye muri kino kiganiro. Uyu mwanya ugiye gufata nanje ngiye gufata ngushikiriza kino kiganiro, twempi utubere umwanya w'ingirakimazi, ntutubere umwanya w'impfagusa, ariko umuntu wese muri twebwe agira ikintu akuyemwo ano majambo tugiye gusangira. Dusenge Imana, twiragize Imana, hanyuma duce dusangira amajambo mfise mu mutima nifuza gusangira namwe. Dusenge Imana, turagushimiye Mana nyina amahoro, dukengurukiye cane ko tugiriye neza, duhaye uyu mwanya kugira ngo dusangire ibivyera vyawe n'abandi bakunzi ba bino biganiro. Rero turakwinginze ngo umanukamwe no kuganiriza imitima yacu. Aya majambo yose agiye gutambutsa muri kino kiganiro nutugende ruciye muri yo. Ewe uhoraho, ikiganiro ntikidusige uko cadusanze, ibikwiye guhindurwa n'ijambo ryawe byose bihindurwe muri twebwe, kandi bikwiye gukomezwa no gushigikirwa no kongerwa imbaraga bizananye muri ino jambo, byose ubishigikire mu izina ryawe ryera Kristo tuzajya tubyizeye, amen. Reka rero dusangire amajambo y'Imana numva mu mutima mfise ngomba ko dusangira namwe. Ayo majambo nayo tukaba tuyabona mu gitabo c'Itanguriro, igitabo ca mbere dufise muri Bibiliya. Bibiliya zirimo isezerano rya kera n'isezerano rishasha. Dusoma mu Itanguriro igice ca 39, tuza gusoma ku murongo w'9, hanyuma duce dusingira ku murongo wa 20 n'uwa murongo wa 21. Igitabo c'Itanguriro igice ca 39 umurongo w'9, duce dusoma umurongo wa 20 n'uwa 21. Ndazi amajambo ivuga ngo, canke ijambo ry'umutwe rivuga ngo, ivyabaye kuri Yosefu ari kwa Potifari. Wa murongo w'9 uvuga ngo, nta wunduta muri uru rugo, kandi ntaco yisigarije ngo akinyime atari wewe, kuko uri umugore wiwe. None noshobora nte gukora icaha kingana gityo ngacumura ku Mana? Dusubiremo kungarige turava tumusubiramo no murongo kumbure uvuga ngo, nta wunduta muri uru rugo, kandi ntaco yisigarije ngo akinyime atari wewe, kuko uri umugore wiwe. None noshobora nte gukora icaha kingana gityo ngacumura ku Mana? Umurongo wa 20 rero n'uwa 21 nk'uko twabivuze avuga ngo, nuko shebuja wa Yosefu aramufata amushira mw'ibohero, aho barindira abo umwami aboshe. Nuko aba ngaho mu nzu y'imbohe. Ariko Uhoraho aba kumwe na Yosefu, amugirira neza, amuha gutona ku murinzi w'ibohero. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo c'uno musi, n'ano majambo numvise mu mutima ngomba ko dusangira. Aya majambo dusomye ngomba ko tuyakuramwo rero ijambo ry'umutwe canke se insanganyamatsiko ivuga ngo, ivyaha vyo ku kazi. Imana yacu nihimbazwe. Ivyaha vyo ku kazi niryo jambo ngomba kusigarana muri kino kiganiro. Tugiye kumara umwanya turiko turasangira ano majambo byabafitiye uyu musi. Aya majambo nk'uko tuyasomye ni inkuru zivuga ku byabaye kuri Yosefu ari muri Egiputa, aho bakunda kuvuga ngo mu Misiri. Niko kumbure muri Bibiliya niyo mvugo bakoresha. Muri Egiputa igihe yari kuwitwa Potifari, igihe yari muri Egiputa. Inkuru ziwe ni ndende cane. Uyu Yosefu ni umwana wa Yakobo. Yakobo nawe niwe akomokwako imiryango 12 y'Abisirayeli, kuko na Yakobo mbere niwe itazirano ryiwe yataziriwe ko yitwa Isirayeli. Abitwa Abisirayeli bose rero
niho bakomoka kuri uyu Yakobo. Imana yacu nihimbazwe. Rero n'amajambo tuyasomye mu gitabo cy'Itanguriro, igitabo kimwe muri bya bitabo bitanu bya Mose, ibitabo bitanu bitangura muri ino Bibiliya irimo isezerano rishasha n'isezerano rya kera. Ngira ngo kumbure abatazaki murabizi yuko ibitabo bitanu bitangura ari ibitabo byitiriwe Mose nawe nyine amakuru yiwe ni maremare ntayo duhava twinjiramwo. Hanyuma rero nariko navuga ntaya majambo tuyasomye mu gitabo c'Itanguriro, kimwe muri bya bitabo bitanu byitiriwe Mose. Murazi ko hari igitabo c'Itanguriro, hakaba igitabo cyitwa Kuvayo cyangwa se igitabo ca Kuvayo, hanyuma hakaba igitabo co guharura, urumva bibaye bitatu. Hakaba igitabo c'Abalewi, ibyo bibaye bine. Hakabaho n'igitabo rero co gusubira mu byagezwe. Ibyo nivyo bitabo bitanu tubona bitangura muri Bibiliya kandi byitirirwa Mose. Uyu Mose nawe akaba ari wa wundi yarongora ubwoko bw'Imana, ubwoko bw'Abisirayeli muri Egiputa muri ya myaka bamarayo, no mu nyuma bavuyeyo bakaza bagata mu bugaragwa, bakahamara imyaka ishika hafi kumbure 40. None rero n'ano majambo dusomye kino gitabo ndagikunda naco nyene, naho ata gitabo na kimwe nanka muri Bibiliya. Iki gitabo ni igitabo kivugwamo ibintu bitari bike bihambaye mugabo bijanye n'amamuko. Muri kino gitabo c'Itanguriro niho tubona amamuko y'ibintu, ibi bintu byose tubona kumbure hirya no hino bidukikuje. Muri kino gitabo niho batubwira amamuko y'ibintu y'abantu n'ibintu. Imana yacu nishimwe ko muri kino gitabo nyene tuhasanga amamuko y'umuntu, ingene umuntu yaremwe, ingene umuntu yabayeho ku isi, ingene Imana yaremye umuntu. Murabizi ko amaze gusoma kino gitabo, muri kino gitabo kandi tuhasanga amamuko y'ingene icaha cabayeho, amamuko y'icaha. Mbega umuntu yokubaza ngo mbega icaha cyatanguye gute, cyatanguye ryari, mbega ciswe icaha gute? Ugomba kumenya ingene icaha cyatanguye mu isi, ingene ingeso z'abana b'abantu zabaye mbi mu isi kandi imbere yaho zitari zihari canke icaha kitari gihari. Usabwa gusoma kino gitabo uzobona amamuko y'icaha, ingene icaha cinjiye mu isi, cinjiye mu mitima y'abantu, cinjiye mu bantu. Imana yacu nidutabare. Kandi muri kino gitabo nyene dusangamwo amamuko y'ubugeni canke ibitwita ngo ni mariage. Ngira ngo murebukana ingene Aburahamu yatumye abamukorera kugira ngo bagende baronderere umugeni umuhungu wiwe Isaka, ibintu nyene nk'ivyo. Inyuma yuko nyina wa Isaka yari yapfuye. Imana yacu nidutabare. Hanyuma rero muri kino gitabo turabonamwo amamuko y'ivy'ubugeni, byo gushingira, kubakana, novuga ngo mariage mu gifaransa nko tubimenyereye. Hanyuma kandi muri kino gitabo turabonamwo n'amamuko y'ivy'iyobokamana, ibya religion, ingene ibintu by'amadini, ibintu byo gusenga byatanguye, gusenga Imana, gusenga mu buryo butandukanye. Muri kino gitabo naho nyine turabonamwo amamuko y'ingene ibintu byo gusenga, ibintu by'iyobokamana byatanguye. Imana yacu nihimbazwe. Hanyuma kandi muri kino gitabo ushishikaye gusoma urabona n'amamuko y'ibihugu, ingene ibihugu byagabaguwe kumbure mu duce dutandukanye, mu mihingo itandukanye. Muri kino gitabo usomye neza uzobona n'amamuko y'ibihugu, ingene ibihugu byagiye bibaho. Hanyuma muri kino gitabo nyene kandi niho ubona ibijanye n'ivy'ihanga rya Isirayeli, amamuko, inkomoko y'ihanga rya Isirayeli, ubwoko bw'Imana, ingene Imana yakunze cane ihanga rya Isirayeli, ingene Imana yaritoranije irikuye mu yandi mahanga, hagacabaho ihanga inyigu Imana yiharije, hakabaho n'ayandi mahanga twita ngo n'amahanga y'abanyamahanga, n'amahanga twavuga ngo n'amahanga n'abantu b'abanyabyaha badafitaniye isezerano n'Imana. Imana yacu nihimbazwe. Rero ibyo sivyo tugomba gutebamwo, tugomba guteba muri ibyo bijanye n'amamuko, ingene ayo mamuko yagenze. Ariko ahanini ikintu tugomba kugaruka kuri ano majambo kumbure twasomye ngaha, yerekeye ibinyene by'uyu Yosefu. Imana yacu nihimbazwe.
uyu Yosefu rero kuko namaze kubivuga inkuru ziwe tuzifatira hafi niko zifatira kure cyane kumbura bamaze kuzisoma muca mwibuka yuko uyu Yosefu kuva igihe yari akiri mutoya yabayeho afise impano yo kurota, Imana ikamugendera izananye mu nzozi, igaca mu nzozi mu ndoto ikamubwira ibizomubako, ikamubwira ibya kazoza kiwe ingene bizogenda, ikamubwira ingene azoba umuntu adasanzwe. Izo ndoto akaca zirotorera ngo abo bavukana, ariko mugabo bavukana nabo kuko bari bakuze bamusumbye gutahura ibyo ari byo. Wewe urumva yarabirota gusa mugabo ntiyamenye ibyo ari byo, mbere harageze n'igihe bamutazira ngo ni karosi. Rero Yosefu akarota abona ingene azoba mukuru, yabibarotorera bagaca babyumva, bagaca bamugirira ishari, bagaca bamwankururuka, bagashavura, bakababazwa n'ingene indoto z'iminsi yose zerekana yuko bakuru biwe bose, kuko niwe yari muto muri bo, ingene bakuru biwe bose azoba mukuru wabo akabaganza. Ivyo vyarabababaza, mbere bagira imihigo y'ingene bomwica bamugirire nabi ngo maze barabe yuko vya bindi yarota bizoba. Babona umengo kumwica, kumukuraho akava ku isi y'abakiriho, umengo ni wo muti boba bamuhanye, kandi boba bahanye n'izo ndoto, boba bazishe, boba bazihambye kugira ngo ibyo yarose ntibizoshike. Imana yacu nidutabare. Hanyuma rero ni birebire si ngombwa kuba tubitabamo cyane. Hageze igihe ngo amaze nk'imyaka 17 ngo se wiwe yamurungitse kugenda kuraba bakuru biwe ngo iyo bagiye kuragira. Nibaza ko n'abakera babizi nyene habaho ibintu byo kunovuga ngo nukugisha ndibaza, hakabaho gutwara imikuku cyangwa se ubusho bw'inka, hanyuma bakagenda bakaragira ahantu kure nko mu yindi ntara cyangwa mu yindi komine, bagenda bakurikira ubwatsi kubera ko kumurengera ngo amaragiro ya hafi bamaze kuyahekura, akabwatsi bwo bugitunga inka zabo cyangwa se intama zabo bwaba bukihari, hama bakaba bagenda kuragira kure. Rero haciye iminsi baragiye kuragira, Yosefu se amutuma kugenda kuraba bakuru biwe iyo baroye kuragira. Hanyuma rero agiye bamubonye agiseruka, baca rero bafata imigambi cyangwa bafata inama y'ingene bomwica, ngo bamwice kugira ngo barabe bya bindi yarota ingene bizoshika. Barondera ingene boburizamwo umugambi w'Imana kuri Yosefu, ariko umugambi w'Imana nta kintu na kimwe coshobora kuwitamba imbere, nta kintu na kimwe coshobora kuwica. Birashoboka yuko ibigwanya umugambi w'Imana bigwira, birashoboka yuko bishobora kumara imyaka itari mike biriko biragwanya umugambi w'Imana kuri wewe, umugambi w'Imana mwiza ku bugingo bwawe, ku buzima bwawe, kuri kubu kawe no kuri kazoza kawe. Birashoboka yuko ibiwugwanya biba byinshi, birashoboka yuko amasinkonstansi umuntu acamwo agwanya umugambi w'Imana, ariko umugambi w'Imana bene data ku buzima bwacu, ku buzima bwawe, ku buzima bwanje, nta kintu na kimwe gishobora kuwitamba imbere, nta kintu na kimwe gishobora kuwurizamwo. Si umugambi w'umwana w'umuntu, ni umugambi w'Imana rurema. Imana yaremye ijuru n'isi, umuremyi wa byose, ni Imana mushobora byose. Iyo yavuze ijambo rizima ku muntu, iyo yashinze umugambi w'ibyiza ku buzima bw'umuntu, kuri kubu kiwe no kuri kazoza kiwe, naho yohura n'ibimugwanya ukungana gute, impera n'imperuka birashika. Imana yacu nihimbaza. Bano bene wabo na Yosefu barondera ingene boburizamwo uyu mugambi, barondera ingene bomwica. Hanyuma ngo mugabo umwe muri we yitwa Reyubeni wacagira imigambi y'ingene ngo yomubakiza, yomubakuramo, kubera bari bagize uburakari, boma bamaze kuzuramo impwemu mbi y'ubwicanyi. Aca bagira inama toyaye, uyu reka tubwirende tumunyegeze muri kijya kinogo, tumushiriyo ntitumwice, ndabinginze ntimukore amaraso
ya murumuna wacu ariko tumuterere muri kiriya kinogo basazotumagwayo mugabo ntitwagirwe yuko tumwisha ariko urumva yari karondera ingene yo mubakuramwo. Hanyuma rero ngo aheze umwanya baza babona rero abantu ngo bariko baramanuka abishimayeli bamanuka bagenda muri Egiputa bajanyeyo ivyashara barabagwiza atunga kumbure. Hanyuma rero umwe muri bo acavuga ati yamarariro ahubwo reka tumugurishe. Yari Yuda mwene wabo na Yosefu nyene mva muri abo nyene 12 ba Yosefu babukana na Yosefu baca bafata ingingo rero kumugurisha. Ndiko ndatebatana ariko mugabo reka ngumene nk'unyaragubita kugira ngo kumure nshike muri ano majambo ngomba mwumve iyo byazananye. Hanyuma baca bafata rero ingingo yo kumugurisha barabyumvikanye yuko bahisemo kumugurisha. Bamugurishije amahera y'ifeza 20. Hanyuma agenda muri Egiputa. Agiye muri Egiputa rero ngo nabo bashitseyo baca bamugurisha ku mugendanyi w'umwami Farao, umwami wa Egiputa. Nabo baca baramugurisha kugira ngo abo mukozi w'uyo musuku cyangwa se w'uyo mugendanyi wa Farao, novuga ngo umuntu akora ku kirimba ibwami, tuziko novuga ngo umwate wiwe canke ibintu nyene nk'ivyo umugendanyi yakora ibwami kwa Farao uwo Potifari. Bene data rero uyu Yosefu no kuvuga ngo yari yaciriwe icobo kugira ngo akigwemwo inzozi ziwe yarose zimubwira ivy'Imana izomugirira muri kazoza ko azoba mukuru, azoba umuntu adasanzwe. Bagomba kumwica ngo ziburizwemwo asimba imanga. Wawundi avuze ngo simba imanga imana cane, uwari yaciriwe icobo ngo akigwemwo acigwa icanzo n'Imana kubera umugambi w'Imana utaramushikako. Hanyuma ashitse muri Egiputa acaraba angaje kuko mbazo kwangazwa mbere ahubwo baramugurishije aronkeramwo akazi, barose akazi ko gukora mugabo novuga ngo mbere abo bantu bakora nk'abaja nk'abaesclave atangero badahembwe batagira n'urumva yari yamuguze yari umugurano nyene ibintu nyene nk'ivyo. Hanyuma rero akorera rero Potifari wa Munyegiputa akora ibwami. Hanyuma rero ngo arakora akazi kiwe arakora. Bibiliya niyerekana neza ngo yamaze igihe kingana iki ariko arakora ibwami, ariko mugabo bavuga ngo mu nyuma mu rugo kwa Potifari ngo baca barabona neza yuko ngo uyo muntu kuva igihe yashikiye muri urwo rugo rwabo ko ngo ibintu byaciye bitera bija imbere. Barabona yuko iyo bija hose tugize ya maraporo aba burindwi tugize icegeranyo cinga n'ibikorwa bigenda buri kwezi dukurikiranye neza tukaraba hariho itandukaniro. Ibiharuro by'umwimbu turonka haba mu ndimiro haba mu masho, inka zivuka, intama zivuka zivyarwa, ubutunzi, ivyashara, urudandazwa, turavye kuva uyu munyamahanga tumuronkeye muri runo rugo hariho ibintu byaciye bihinduka, ibintu byaciye bigenda neza. Kuko ijambo ry'Imana usomye ngaho rivuga ngo Uhoraho ngo abana nawe no ngaho kwa Potifari. Agishika gusa kwa Potifari, Imana nayo surveillance yayo yari yamaze gushika muri urwo rugo ngo Imana ibane na Yosefu, igendane nawe, ibane nawe ijoro n'umurango, imuha kugira ikiganza ciza, imuha kuroranirwa. Naho yari umunyamahanga, sinzi iminsi byamutwaye kugira ngo amenye ururimi rwo muri Egiputa. Urabyumva umunyamahanga avuye mu kindi gihugu aje mu gihugu kitari iciwabo, kandi urumva ko yari akiri na muto, kandi akakira agasore k'imyaka 17, imyaka 17 yari akiri muto. Sinzi imyaka byamutwaye, ariko kubera yuko yari umunyamugisha, kubera yuko Imana yari kumwe nawe
ni ukuvuga ngo ariyadapta, arahamenyera, hanyuma akora atidoga, akorana n'umutima wiwe wose, akorana ishaka, akorana umwete n'ubwenge bwiwe bwose, akora anezerewe, ntiyabishiramo ishari, ntiyabishiramo inzigo ngo avuge ngo kubera yuko ndi umunyamahanga ndi mu gahinga n'ubundi ndiko nkorera abanyamahanga ntaco bizomarira, ndiko nkorera abanyagahinga nta nyungu nzoronka, kumbure sinzohembwa. Ekaye yakoze neza ibyo yategerezwa gukora byose. Mu yandi majambo, mbere umuntu yokwiyumvira ngo kugira ngo hagere igihe babona yuko umwimbu uciba mwinshi, biranashoboka yuko wewe yakoze nk'uwikorera, ahubwo mbere ku masaha y'akazi yari ategekanijwe kumbure akaba yorenza ko bya bindi tuvuga ngo na heure supplémentaire, agakora n'amasaha akarenza n'amasaha yagenwe kumbure, akazinduka gusumbya abandi, akagorobeza gusumbya abandi, akanyarutsa akazi gusumbya abandi. Hanyuma inyuma y'igihe kinaka tutazi nene kingana, gishobora no kuba ari na kirekire, kuko ndizera ko batake babona ubudasa mu minsi mikeya, hagera igihe rero ngo baca barabona yuko hariho ibintu byahindutse, habaye umugisha. Ndiyumvira yuko iyo bijya hose bagize amatohoza, barakurikirana ati none kubera iki twahora tugira raporo y'ingana ibintu byagenze buri mwaka, tukaba dusanze uyu mwaka usumba iyindi myaka yose, byagenze gute, byatanguye ryari? Nimurabe amaraporo journalier, nimurabe amarosiyete journalier, murabe ibya buri munsi, murabe ibyinjira buri ndwi, murabe ibyinjira buri kwezi, murabe ibyinjira buri trimestre, murabe ibyinjira buri mezi atandatu. Jewe Potifari ndakeneye kumenya impamvu, ndakeneye kumenya isoko kamwe uyu mwimbu udasanzwe, kugira ngo nimba biva kuri umwe mu bakozi nsanzwe nkoresha, ndamuha agashimwe, ndamukuze, ndamuhe promotion, ndamushire ku yindi ngazi. Ndagomba kumenya abariko baratuma ndonka umwimbu udasanzwe, abantu bariko barakora batiziganya, abantu bariko barakora bitanga batiziganya, batumye bigenda gutyo. Imana yatunihimbaza. Hanyuma rero biratinda birabonekana neza yuko umugisha wose Potifari afise ariko awuronka uzananye kuri Yosefu. Imana yatunihimbaza. Rero Bibiliya ngaho usomye ijambo ry'Imana ryerekana yuko ngo yari umunyakaranga ku murongo wa 6. Yosefu ngo yari umusore w'umunyakaranga. Urumva ni mwiza, ni umunyakaranga kandi akora akazi kiwe neza. Si ibyo byonyine, Imana iri kumwe nawe. Uhoraho Imana yiwe yagendanye nawe, imusanga nabi ahantu agorewe, ibana nawe. Imana yacu nihimbazwe. Hanyuma rero ni ukuvuga ngo Potifari atavuga ati sawa rero ndabonye yuko impamvu ituma ndonka byinshi gusumba ibyo nahora ndonka ni kubera uyu Yosefu, kwari kubera uyu munyamahanga rero, uyu mukozi mperuka kuronka, kwari we bizana nako. Ahubwo rero ndamugabiye byose. Sinzi ko yabivuze imbere y'abandi bakozi bose, akababwira ati mviza rero na sambere mwese munyaruke tonde imirongo umwe wese muri sekiteri asanzwe akoreramo, kumbure umwe wese bivanye n'ibikorwa umwe wese ajejwe. Sinzi ko yafashe umwanya agafata ijambo akabibamenyesha, ariko icyo Bibiliya ivuga icoco ivuga ngo Potifari ngo acafata byose arabimuzeza, ibyo mu rugo rwiwe, ibyo mu ndimiro byiwe, n'abakozi bose Yosefu abana nabo muri urwo rupangu rwiwe, abakora mu ndimiro, abaragira, abakora mu rugo, abakoropa, abagirana, abateka n'ibindi kumbura byinshi byakorekera mu rugo rw'uwo mutegetsi Potifari akora ibwami. Ngo Potifari ngo acara bimuzeza byose abishira mu minwe ya Yosefu. Ijambo ry'Imana ryambwiye ngo kuva icyo gihe rero ngo Yosefu ashikirijwe byose byo mu rugo rwiwe.
mu rugo rwa Potifari nako Imana ngo itanga umugisha muri urwo rugo gusumba uko byahora, ngo muri urwo rugo haca haba umugisha udasanzwe. Imana yacu nihimbazwe. Rero murumva Yosefu aragize success, aragize promotion. Twabonye indanzi y'amagambo ivuga ngo ibyabaye kuri Yosefu ari kwa Potifari. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunze ba bino biganiro sanzwe bitambuka kuno mbonesha kwitwa Nambu Bidahita TV. Imana rero ngo ishishikara guhezagera runo rugo rwa Potifari, ibintu bica birunyuka ngo bigenda neza. Hanyuma rero ngo Shetani acaca mu mugore wa Potifari, no kuvuga aca muri inabuja wa Yosefu. Wa mukozi mwiza ari ku kazi arakobeje, ariko arakorera shebuja neza. Imana yacu nihimbazwe, aguma akora akazi neza, kandi ikintu cyose akozeko. Nimba uyu munsi agiye mu ndimiro, ni ukuvuga yaba agiye guhezagira, ni ukuvuga kubikoramo konyene kwatuma bica bigira umugisha. Nimba uno munsi yahisemo kujyana n'abaragira, ni ukuvuga wewe kugenda mu busho bwa shebuja kwatuma uwo mukuku uca wororoka ugaca ugwira. Ni ukuvuga ibintu byose ngo bibamo umugisha ku rugero rwo hejuru. Imana yacu nihimbazwe. Hanyuma rero wa mwinabuja wa Yosefu aho kunezererwa ibiriko biraba, Shetani amucamwo kugira ngo uyu mugore yipfuze wa mukozi. Wa mugurano yaje ari naho nikora, ari umuntu agayitse, bamuguza amafaranga n'ibidandazwa. Muka Potifari aramuraba ingene ari mwiza, kubera iki? Arimo ubuntu bw'Imana, ariko ubwiza bw'Imana. Muka Potifari aramuraba, aho kunezererwa yuko yaronse umukozi mwiza, avuga ati ahubwo umugabo wanje yari yaratebeje rwa promotion, ahubwo na jewe asha ndahiriwe kuba mfise umukozi nk'uyu atuma itungwa ryacu riko riragwira. Ahubwo rero uyu mugore yinjirwamo n'ikidayimoni, yinjirwamo n'imwemu mbi y'ubusambanyi, yipfuza gusambana na wa mukozi w'Imana Yosefu. Imana yacu nidutabare. Hanyuma rero ngo aramubwira ati ngwino turyamane. Hanyuma rero Yosefu acabwira wa mwinabuja wiwe, amubwira ngo databuja yanjeje ibyo mu rugo rwiwe byose, arabingabira byose, biri mu minwe yanje. Abakozi bose n'ibyashara byiwe byose, ibyo ngaha mu rugo rwiwe byose, ibirara mu nzu n'ibirara hanze, amatungo yiwe yose. Mu yandi majambo ni ukuvuga ngo yaba hari amakonte, n'amakonte yiwe yose yarashize ko jewe ndemerewe no kurutira. Hari ibyo ngombye gukora muri business yiwe, ndagenda nkasinya sheke hanyuma nkarutira. Niko byagomba kuvuga ngo byose yarabingabiye, ngo kiretse wewe wenyene. Ibintu byose databuja afise byose yarabingabiye, kiretse wewe wenyene. Umve nawe bigituma atakumanye, ni kubera uri umugore wiwe, kandi tukaba tutosangira umugore na databuja. Databuja byose yarabimpaye kiretse wewe, kubera ko uri umugore wiwe. None jewe no kubahuka gute ntakora icyaha kingana gityo? Byerekana ko ari uburemere, hariho ingere n'agahita. No kubahuka gute nkakora urwaha rungana gutyo, ngahemuka kuri databuja no ku Mana yanjye, ngacumura ku Mana. Imana yacu nidutabare. Yosefu yari asanzwe azi neza ko kwemerera inabuja akamugamburukira bizotuma ashishikara kumererwa neza. Ntawe utabizi muri ayo masirkonstanse, muri izo kondisiyo, yuko kubyemera niyo yari inzira yotuma kumbure aroranirwa muri urwo rugo gusumba. Ariko kubyanga, kubihakana,
kwanga gusambana na inabuja yarazi neza yuko bimukwegera akarambaraye, yarazi neza yuko ashobora kubesherwa, yarazi neza ko ashobora kugirirwa nabi kubera amwankiye. kandi ibi birayerekana ngo uyu mugore ngo yaguma ngo abimubwira uko bukeye uko bwiza ngo ntiyamucanana uwaka iminsi yose. uyu mugore ngo yagumye agaragaza uburyo bwose bw'ingene yomusedwiza, ingene yomuryosharyosha, ingene yomwinginga ngo nta munsi wakababayeho atamubwira ngo ngwino turyamane. Yosefu ngo akaguma yana ati jewe ico sinshobora kugikora, nubwo naje no ndi umunyamahanga, nubwo mbona ko bishobora kunkwegera, nubwo mbona yuko yashimitse mabuja, ariko ndafise Imana nubaha. Nasomye ijambo ry'Imana uhereye hariya imbere mu gice ca 37 kubera ngaho twasomye mu gice ca 39 nsanga ngo Yosefu no mu bwana bwiwe ngo yahoraza akabwira se wiwe ngo ibibi bakuru biwe bakora Imana yacu nidutabara, ibyaha bakora, amakosa bakuru biwe bakora. Yosefu ngo yaraza agatanga raporo kuko n'ibyamunezera, yubaha Imana kuva mu buto bwiwe. Yari afise umuhamagaro udasanzwe wo kubaha Imana, wo kuba umukozi w'Imana. Ngo yari yarahamagariwe kuva mu buto bwiwe gukorera Imana yacu nihimbaza. ngo yarabwira se wiwe ati papa erega burya bakuru banje bameze uku ingeso mbi zose za bakuru biwe, ibyaha bya bakuru biwe byose ngo akaza akabibwira se wiwe. se wiwe nawe ngo yaramukunda, se wa Yosefu yarakunda Yosefu, yari yaramukundwa akaje acamusoneshereza ngo n'ikanzu. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi bakino kiganiro umutima w'ubugingo cuno munsi. Hanyuma rero umunsi umwe rero Yosefu ariko aragwana rwa rugamba rwo ku kazi, ariko agwana n'amageragezwa yo ku kazi. navuze ngo tuvugana ku ijambo rivuga ngo ibyaha byo ku kazi. mandi majambo, ibyaha bituronderera ku kazi, ibyaha bikuronderera ku kazi, ibyaha birondera abana b'Imana mu buzi barimwo kugira ngo bibatandukanye n'Imana yabo, ibyaha birondera abakizwa n'ahariya ku kazi bakorera kugira ngo bikunde ingeso zabo zibe mbi, bihakana Imana, batukisha Imana. abantu bavuge ngo nawe amukizwa, nawe mbega nawe arakora bino, mbega nawe ariba, mbega nawe aragigiturire, mbega nawe. Imana yacu nidutabare. bene data bakunzi bakino kiganiro umutima w'ubugingo cuno munsi rero Yosefu ngo ashishikara kugwana urwo rugamba rwo kugwana nayo mageragezwa y'ibyaha by'ubusambanyi biriko bizanana muri inabuja amufise kw'ijambo ridasanzwe ashobora kumwicisha, ashobora kumugirira nabi, ashobora kumurenganya akamubeshera bakamupfunga. Imana yacu nidutabare. ariko arahagarara neza. Imana yacu nihimbaza. mu gitabo cyitwa Commentaire biblique du disciple hariho amajambo nahasomye avuga ngo hako ngo umuntu yubaha Imana ngo yogwa, hako umuntu w'umukizwa yohemuka, hako yogoka, hako yova mu byizerwa, ngo yotuma ngo acika, ngo agahunga, agatungwa nayo yameze. mu gifaransa bavuga ngo ne vola fuite que la chute. Imana yacu nihimbaza. hakushita, hakukora kukava mu nzu hejuru y'ubwiza bw'Imana ukagwa hasi, hakuva mu bwiza bw'Imana ukagwa mu byaha, hakuva mu buntu bw'Imana ukaba umunyabyaha, hakuva mu bana b'Imana ukaba umunyabyaha, hakuva mu masezerano y'iby'Imana yakuvuze ko ukayakugwamo n'uko ukoze ibyaha, hakuhemuka, hakugoka, hakucumura. wamukizwa we, wa mukozi w'Imana, wa musenzi we, wa muririndiwe, hakuva mu buntu bw'Imana. muri kino gitabo niko bagombye kuvuga, bavuze ngo mieux vaut la fuite que la chute. hakukoroka, hakuhemuka, wotumuhunga. botuma bavuga ngo yahunze, yacinye, yase kubikora, yahisemo guhunga, yahisemo gutakaza ikibanza rimwe, yahisemo guseda
aheba ikibanza arimwo, aheba poste arimwo, aheba position arimwo, yahisemwo guheba akazi, yahisemwo gutakaza umushahara, yahisemwo guhomba visa, yahisemwo guhomba bourse yo kuja hanze, yahisemwo guhomba urugendo rwiwe rw'akazi rwomuhaye amahera menshi mu bihugu vya Buraya, hako agenda mugabo abanje gucumura, abanje guhemuka. Imana yacu nihimbazwe. Muri ico gitabo nyene citwa Le Commentaire Biblique du Disciple bavugamo kandi ngo Yosefu kino gihe ngo kwa Potifari ngo yatereje amaso araba muri kazoza ivy'Imana yavuganye nawe, ivy'Imana yamusezeraniye, yibuka ivyo yarose, yibuka ivyo yavuganye n'Imana, hanyuma ngo araraba ati mbega kunguka ibi vyose kurafise ico kwomarira hamwe noba ntakazi ivy'Imana yansezeraniye muri kazoza. Ubwo koko uyu munezero w'akanya gato mabuja ariko arandonderera urasumba umunezero n'ubwiza bw'ibihe bitazoshira. Imana yacu nidutabare. Hari indirimbo cyangwa se korasi bavuze ngo bimaze iki kunguka ibyo mw'isi byose cyangwa se kunguka byose muri iyi si ngo ariko ukabura ubugingo. Achavuga ngo mbere ngo naho wobironka nubusa gusa nk'ibyo nakubumba. Imana yacu nihimbazwe bene data. Rero muri ico gitabo bavuga ngo uyu Yosefu ngo yahisemwo kwemera gutakaza umutamana wiwe kubera ngo uyu muka Potifari umunsi umwe ngo Yosefu narinzi ko namaze kuhagera. Yosefu ngo yinjiye mu nzu agiye gukora ibikorwa vyiwe vya misi yose, kuko yari asanzwe atunganya ibikorwa vyiwe vya misi yose. Ngo yinjira mu nzu ngo muri abo bagabo bose bakora muri urwo rupangu ngo atanumwe ari mu nzu. Wa muka Potifari rero kuva aho byakabereye ni kera, uyu munsi ho ntucikashe. Ngo acara musumira ngo amusimbira ko aramufata ngo afata umutamana wiwe aravuga ati kuvaho nakubwiriye ku neza ukanka. Uyu munsi ho nta wundi muntu ari ngaha mu nzu. Uyu munsi ntuva ngaha tutaryamanye, uyu munsi ntuva ngaha tudasambanye. Yosefu ubwo nyene mwihishurirwa ryiwe novuga ngo mkemu yera aba yamaze guprojeta bya bindi byose bigize umunezero wo muri kazoza wo kuzoba icegera c'umukuru w'igihugu muri Egiputa, wo kuzoganza abo bavukana, uko mbere mu muryango wabo ariho Imana yatoyerwa azobe mukuru muri bose. Imana yacu nidutabare. Hanyuma bishira ku munzane araraba turi mutamana afise. Ico gihe bambara ibintu vy'imitamana novuga ngo nk'ibikanzu nk'akarorero canke se nk'urubega kurya nyene abatimo bambara ntuzeye. Urabona ingene nyene bagira bambara nyene imbega ibintu nyene nk'ivyo. Rero ngo wa mugore wa Potifari ariwe inabuja wa Yosefu aja mu vyo gukwega ati uyu munsi kubwo byakabereye ni kera, uyu munsi ntuncika, uyu munsi sha uyu munsi ndagufasha cyangwa turyamana. Yosefu ubwo nyene arabyiyumvira ati rero ayi nkabikora bizoba bincitse iby'Imana yasezeraniye, aha ndoba neshejwe, ndoba ntsinzwe, ndoba nkoze icaha kidasanzwe, ndoba mpemutse ku Mana, natwe ubwanjye nzoba nihemukiye na data bwa nzoba ndamuhemutseko. Sinshobora kwemera gukora icaha kingana gutyo. Ubwo nyene Yosefu ngo aca yiyambura wa mutamana wiwe n'ingoga kubera ko yamufashe yamutakiye, ngo ahitamwo kwiruka ari gusa. Muri ico gitabo bavuga ngo rero Yosefu yahisemo gutakaza umutamana wiwe, ahitamwo gutakaza iposte yari afise, nubwo byabonekana yuko bishobora kumukwegera, nubwo byabonekana yuko ashobora kuzopfunga ubuzima bwiwe bwose, nubwo byabonekana yuko uyo inabuja nawe adocamukorera ikibi kibishe, ariko Yosefu ngo yahisemo kwemera
gutakaza icubahiro yari afise ngaha muri ibi bisanzwe, ibi byariko biramurondera by'ubusambanyi ngo asambane na inabuja, ahitamo ngo guhomba ibyo kubera biravye yarabona yuko ibyo bintu ari iby'igihe gito, ari iby'akanya gato, kandi ari ibyaha yoba akoze icaha, yoba acumuye ku Mana, kandi kuva mu buto bwiwe yigishijwe kubaha Imana. Aravuga ngo nisemo gutakaza umutamana wanje, nisemo gutakaza icubahiro nari mfise muri uno muryango, nisemo gutakaza wanashaka n'amagara yanje, nisemo kwemera gupfa ari ugupfa nshake mpe. Hako ntagazi ivy'Imana yambwiye, hako ntakazi ivy'Imana twavuganye, hako mpemuka ku masezerano, hako mva mu masezerano mfitaniye n'Imana, hako ncumura, hako mba umunyabyaha, kandi nanje narigishijwe kwana no kurwanya icitwa icaha. Nisemo guheba uyu mutamana naho bishobora kunkwegera, ariko ndokore ubwiza bw'ibihe bitazoshira, ariko ndokore ubugingo butazoshira. Hako ntakazi ubugingo butazoshira kubera ibya buno buzima bushira, hako ntakazi umunezero w'ibihe bitazoshira mfise hari imbere, nashizwe imbere, nasezeranye n'Imana umuremyi wanje ngo ni kubera gusambana na mabuja, nisemo gutakaza ibyo nari mfise kwa mabuja byose, nisemo gutakaza ibyo nari mfise mu kazi byose, nimba nkorogwa mu kazi nkorogwe, nimba nkatwe umushahara nkatwe, nimba ndawutakaza umushahara, nimba ntakaza akazi ndagatakaze, ariko biriya bisumba bine Imana yacu nihimbatswe. Hanyuma rero atariyambura umutamana ngo rero yahisemo gutakaza umutamana we kugira ngo arokore, acungure reputasiyo yiwe y'ubuntu bw'Imana yasezeraniwe muri kazoza. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo cuno munsi, mano majambo rero dutera turangiza nagomba kuvuga iki? Twamaze kuvuga ko tuvuga ngo ibyaha byo ku kazi. Turi mu bihe ubuzima bugoye, kandi turi mu bihe n'ubuzima bugoye. Gatoya asubira inyuma gatoya, uyu Yosefu amaze kwiruka ari gusa akagenda kurondera iyindi mpuzu yambara iyo hanze, biranashobora ko n'abamubonye ari gusa yiruka acika ku icumu, atungwa nayo yameze. Hanyuma rero inabuja ngo acabika wa mutamana, yaciye ngo yikomesha induru abwira n'abandi bakozi bose ati uyu mukozi w'umuheburayo batuzaniye yagiriye iyo mperereye iyo ndi ashaka ko turyamane, ndamwankira, abo ndamwankiye agomba kumfata ku nguvu, hanyuma nase niko rero gutagira ane guca akiruka. Imana yacu nidutabare. Rero ngo Serugo ashitse Potifari wa mugore ngo acafata byose ngo abihenurira kuri Yosefu, abyegeka kuri Yosefu yuko Yosefu ariwe yagombye gusambana na inabuja. Muka Potifari aje gutanga izo raporo zo kubeshera Yosefu ati naba n'uyu mutamana wiwe nawuca kenda wugumya, aciye ahitamo kuwunana kubera ariko ndakoma induru. Potifari ngo nta n'amatohoza yagize, kuko ibyiwe byose yari yarabishize mu minwe ya Yosefu kiretse umugore wiwe. Abandi bavuga ngo kidasangirwa n'umugore. Imana yacu nidutabara. Naho numvise mu bindi bihugu hirya no hino hari abamaze kubonekana yuko usanga basangiye umugore umwe ari abagabo bangahe, yamaze kubyumva haba mu Rwanda, haba mengo ni muri Uganda, ariko abandi bavuga ngo kidasangirwa n'umugore. Rero Potifari ngo nta n'amatohoza yagize, ngo acafata ubwo rero n'ishavu n'akantu ngo afata Yosefu acamujana mw'ibohero ngo ahantu barindira abo umwami aboshe. Imana yacu nidutabare. Ibi yabwiye ngo rero usome neza hariya ngo ariko no mw'ibohero naho ngo Imana ngo ibana na Yosefu. Rero ukurikiranye usanga ngo yahavuye ngo atona no ku murinzi w'ibohero, kuko ngo n'umurinzi w'ibohero yabonye ko Imana iri kumwe na Yosefu,
ngo acaramuzeza ibyo mw'ibohero byose ngo niwe yabikoresha. Imana yacu nidutabare bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo tuno munsi. Yosefu rero icigwa nabonyemwe n'ikihe? Yosefu yakoze akazi kiwe neza, kandi Yosefu yarase guhumana, yarase gucumura, yarase guhemuka, yarase kugoka, naho akazi yariko arakora kari gaturutsemwo ibyaha, kari kabyutsemwo ibyaha, kari kabonetsemwo ibyaha bimurondera. Mu kazi yariko arakora inyuma y'igihe kanaka yamaze agakora atabyaha bimurondera, hageze igihe haduruka ibyaha muri ka kazi, haza amageragezwa agomba kumumenyesha ibanga ry'Imana. Imana yacu nihimbazwe. ariko tubona neza Bibiliya twereka neza yuko Yosefu ngo yabyifashemwe neza, avuga ngo kamba mbaya ari ugupfa ngomba mfe mafu, ariko sincumura sinkora icaha. Ibi byaha byo ku kazi biriko birandondera, ibi byaha byinyegeje mu kazi, ibi byaha binyereka yuko nintabikora nca ntakaza akazi, ibi byaha binyereka yuko nintasambana na mabuja kazo kuba gaheze, ahubwo no kwicwa nshobora kwicwa. Biragomba bigende uko bigenda kose, biragomba bibe uko bigombye, ariko muri kano kazi ndahagarara neza. Naho nobeshegwa sikiziba mu mutima wanje, sanze nzi neza yuko mbeshewe. Naho nokwicwa sikizima, nzoba nzi neza ko ntacumuye ku Mana yanje. Ibiba byose nibigombe bibe, ariko sincumura, ndakora akazi kanje njejwe neza mu bugororotsi. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo cuno munsi, turi mu bihe rero ubuzima bugoye, ubuzima buzimbye, turi mu bihe ibiciro biguma bihindagurika, turi mu bihe kuronka akazi bigoye, turi mu bihe umuntu yiga amashure. Mu myaka yaheze ndabyibuka nkiri umwana naruse, nari ntaraheza n'amashuri ya segondere. Hari ibihe umuntu yahejeje segondere twabona nk'igitangaza, umuntu yahejeje 12 acaronka akazi ubwo nyene. Hari ibihe umuntu yahejeje 18 hoho byari ibindi. Hari ibihe umuntu yahejeje kaminuza akirirwa arahangayika muri kino gihugu ngo ariko ararondera akazi, yacagenda akiyicarira hariya ku musozi muhira ku gatumba, kuko igihugu muri provinsi, muri komine baba bazi neza ngo kwa naka hariyo umuntu ahejeje amashure. Imana yacu nihimbaza. Rimwe na rimwe mbere hari nige wasanga kaminuza bize ko ari ibarondera. Imana yacu nidutabare kubera niyo yaba yarabasohoye y'ababizwi neza. Rero ubu turi mu bihe ibyari magera byageruye, turi mu bihe bavuga ngo amase ya kera nagiho mu rutaro, turi mu bihe bavuga ngo ubutabeshe ntasumira umwana, turi mu bihe bavuga ngo bampemuke ndamuke, turi mu bihe bavuga ngo ukuri k'umukuru niko kuri. Umukuru agukoresha, umukoresha wawe icyo yise ko ari ukuri nico nyine. Mu gifaransa mbere bakora kuvuga ngo la raison du plus fort est toujours la meilleure. Ukuri k'umukuri niko kuri, ukuri k'ugukoresha niko kuri. Akubwiye ngo kora iki naho cyo bari icaha ugaca wumva ngo wogikora. Kubera iki? Turi mu bihe akazi kagoye, turi mu bihe bigoye kuronka akazi, turi mu bihe n'abakaronka bakaronka babanje kugira ibintu by'amanyanga, turi mu bihe n'abakaronka babanje kubesha, turi mu bihe aho uzumva ngo umuntu yahinduye kumbure, yahisemo kwitwa mu bwoko bucanke buriya kubera ko yamaze kumva yuko umenga mu bwoko kanaka niho hakenewe benshi, kumbure yoronka amahirwe agafondafonda amadosi akabesha. Turi mu bihe abantu bagaragaza kurondera ubuzima hasi hejuru, turi mu bihe bigoye kubushikira, turi mu bihe ako kazi niyo uramutse ukaronse usanga umengo ibyaha byose bakubwira gukora kugira ngo ntugatakaze, ukumva umengo wobikora, ukumva umengo n'Imana irabibona ko atakundi wogira, kabonetse kagoranye, usanga umengo sinzi. Turi mu bihe bimeze gutyo, turi mu bihe aho usanga abarondera akazi nk'abakobwa n'abakenyezi, usanga kumva ushobora kumva ngo kugira ngo ndagusinye ino dosiye irengane, kugira ngo ndaguha akazi banduze dusambane, nta giturire cy'uwawe nshaka, jewe nshaka dusambane. Imana yacu nidutabare. Ejo bundi nagomba kwibagisha kuri kuno kuboko
ukwezi kwa mbere kuno mwaka wa 2023 duca duhurira n'umuntu rero kuko ama-examen menshi bari banyandikiye yo gusuzuma amaraso ingene ateye ameze iki avurirana canke atavurirana nyene sinobijamwo cane gose ibintu vy'ama-examen batuma umuntu agomba kugirirwa operation hari ahantu hatatu kuno kuboko nyene kukuryo rero muri ayo ma-examen menshi banditse hategerezwa kubamwo na examen yerekana ko atamugera ugwaye kugira ngo abakubaga bakubage bazi ko utagwaye bamenye ingene bagira bikingira canke se bashobora kwirinda kwicumita niyo bishiza kwicumita ariko arakubaga canke se ariko aragusona ashobora kugira ngo gutaja ku miti imukingira umugera kubera ko wewe amaregita yawe yerekana ko bari umugera. Hanyuma rero ngiye kwipimisha rero nanje uwo mugera wa sida ndahasanga abantu 3 abakobwa 2 n'umukenyezi. Reka rero mvuge ko uwo mukenyezi abandi reka ndabihoze kumbure. Hanyuma rero nsanga niho bari barindiriye ama-resultat nanje candarindira ko baba bampima. Hanyuma rero uwo mukenyezi avuye gutora ama-resultat asohotse cambona ariruhukiza karamza jewe burya kuva mbaho tuvyaranye n'umugabo wanje abana 6 ariko nta na rimwe nari bwigere jewe ryama n'icitwa umugabo wundi yaba umugabo we wanje yansanze ntarigera ryama n'icitwa umugabo icatire ndabikora n'igiti ariko abe n'injyanire umugabo wanje baramubesheye hari ibintu bamubesheye hanyuma baramupfunga atuye umutegetsi rero yari afise iyo dosi ari mu mpimbo uyo mugabo wanje sinamubajije ngo ninde urumva cyari niyo mugore nta n'uwo nzi niho kaduhuriye uyu muntu yari afise iyo dosiye uyu mutegetsi kanaka ariko arayikurikirana yambwiye ngo utemeye ko turyamana umugabo wawe ndamusinyira aje agumiye. Naramubaza none aho bikoreye ihoho yaramurekuye yego yaramurekuye umugabo wanje ntabyo ndigenda mubwira kuko ntabyo namubwira uca rusambuka namubwiye naho namubwira ngo nabikoze kugira ngo ndagutungure niyo byemera. Ivyo ndabivuze kubera iki? Kubera ko ndavuga nti turi mu bihe rero n'abasaba akazi bashobora gusaba akazi bakavuga ngo ngwino tubane dusambane ugasanga uri umukobwa yubaha Imana aririmba uri umusenzikazi uri umukenyezi yubatse yiyubashe ariko ubuzima ushaka akazi urashomereye akakubwira ngo jewe nta kindi giturenda gusaba turyamana rimwe gusa maguruke ngende nawe ugende ejo ucutona ku kazi lettre d'affectation ikisohoka. Turi mu bihe nk'ibyo turi mu bihe n'abari mu buzi usanga bivanye n'amabanga umuntu ajejwe kumbe n'umuvugizi w'urwego kanaka kubera ko mu gifaransa bavuga ngo toute vérité n'est pas bonne à dire toute vérité n'est pas bonne à dire ngo ukuri kose ntibikwiriye ko kuvugwa si byiza kuvuga ukuri kose si byose wovuga naho kuba kwari ukuri ugasanga rero hariho umuntu akorera Imana ni umukozi w'Imana afise amabanga ajejwe mu ishengero ariko hariya ku kazi naho mu kazi ajejwe ugasanga umenga ingene ako kazi gatunganijwe ko kuba umuvugizi wo muri urwo rwego ko guserukira ko muri iryo shirahamwe canke se muri ako kazi ajejwe ugasanga umengo niko kuntu akazi gasanzwe gakorwa utegerezwa kubesha kugira ngo ukingire inyungu z'akazi utegerezwa kuvuga ibinyoma kugira ngo nako umusuperiere biwawe ntabogoze mu mabanga utegerezwa gusinya yuko iyo sheke yasohotse utegerezwa gusinya yuko ayo mahera yabaye rutire yakoreshejwe ibi ugasanga hari ibintu byinyegeje muri bwabuzi kandi abana b'Imana nabo bari muri buriya buzi ariko nyabuzi hari ibyaha bindi bibarondera hari ibindi byaha bigomba kubasesesha gafu hari ibindi byaha bigomba kubamenesha ibanga umuntu wese asuzuma arabe umuntu wese akazarimwe arabe kuko iyo bija hose hama hariho ibikurondera bikugwaniriza aho nyene usanzwe uri bigomba kugukura mu buntu bw'Imana. Imana tuni dutabara. Hanyuma rero ugasanga umuntu arabesha aremeza ngo yamahera ngo yasohotse cyangwa canke ntiyasohotse arabesha ibi na biriya kugira ngo ntatakaza akazi
ariko mugabo twabonye Yosefu ngo yahisemo gutuma atakaza akazi kiwe no gutakaza mbere wanashaka n'amagara yiwe hako atakaza ubuntu bw'Imana. Yavuga ngo sinemera guhemuka, sinemera kugoka, misemwo ngo bigenda uko byogenda kose, ariko sincumura Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi bakino kiganiro umutima w'ubugingo tuno munsi rero kubera impamvu z'ibihe bigoye zingane baroza ku kazi rimeze, ugasanga nawe akazi urimwo kameze gutyo, ubuzima bumeze nabi, ubuzima burazimbye, ibintu bimeze nabi. Nagomba kuvuga ikintu tugomba dusenga Imana. Mbega akazi kawe ka misi yose urimo, kusanzwe usenga Imana, kuri umukozi w'Imana, ubwo nawe iri jambo rivuga ngo ibyaha byo ku kazi, ubwo ntihari ibyaha mwene data umaze iminsi ugenderamwo kubera yuko wowe gutakaza akazi, kubera yuko umengo wozohava wicwa n'inzara, kubera yuko umenga abana bozohava bagupfana, kubera yuko wohava ubura amahera yo kuriha inzu, ukaraba ukabona umengo nta kundi basi Imana ndabibona ni nyihanganire, mugabo ugahitamo gucumura. Birashoboka wowe ukurikiranya kino kiganiro sindakuzi nawe kumbura ntiwarunzi, ariko uri jambo ndarifitiye wewe nyine uko arikurikirana ngo usuzume urabe. Birashoboka yuko nawe mu kazi kawe ka misi yose hari ibyaha wamaze gukorokeramwo, hari ibyaha wamaze kugwamwo. Birashoboka cyane ugasanga kumbure hari ibyo utegerezwa gusinya wemeza ko byasohotse cyangwa bitasohotse kugira ngo gusuzigama akazi kawe ntuhave wirukanwa. Kumbure ugasanga kumbure nimbere nk'umukenyezi cyangwa se nk'umwigeme warasambanye na kumbure n'umutegetsi yagukoresha mu kazi kawe kugira ngo ntugatakaze, kubera ko yakubwiye ngo nutabyemera bizoca bigenda uku uzoca utakaza akazi, uzoca ntangaje abandi, uzoca ashiramwo abandi. Imana yacu nidutabare. Mwene data, nimba nawe uri muri bino bihe hakaba hageze igihe wumva ubuze amahoro kubera ibyo umazemo iminsi, wacumuriye ku kazi, ubona umengo nta kundi kuntu byogenda, n'Imana irabibona ko ata kundi kuntu byogenda, nagomba kukubwira ngo imbere y'Imana ntaco umuntu yoronka yireguza, kandi ntaco vyomara kunguka ibyo mw'isi byose ariko ugatakaza ubugingo. Ikikwereka yuko watakaza ubugingo nuko nawe kuva ico gihe utanguye kugendera mu byaha ibi na biriya ngo ni kubera utagomba gutakaza akazi. Amasengesho yaciye ahera muri wewe, waciye ubaho udafise amahoro, waciye wumva yuko uri kure y'Imana, urumva kuri erwanye pa raporo y'Imana. Imana yacu nidutabare. None rero iri jambo rigomba kubwira ngo nubwo bigoye, nubwo bimeze gute, senga Imana, saba Imana imbabazi, ihana ibyaha wakoze ngo ni kubera ko wabikoze ugomba kuzigama akazi. Hanyuma cisha ukuri aho kuri, naho bitoroshe. Hariho ababaye abahizi bahisemo guheba amagara yabo hako bacubuzwa n'akazi, hako baba imbohe by'ibyaha biriko biragira abantu b'Imana hariya mu buzi barimwo, ibyaha bikabahindurira abaja muri buriya buzi nyene, bakaba imbohe z'ibyaha. n'ubu inzamba ivuze batoja mw'ijoro, hako inzamba yovuga ntuje mw'ijoro, urihombeshejwe n'akazi ukoramwo, kandi bidasigura yuko hamwe wogatakaza Imana zoyinanira burundu kuguha kandi kazi. Wotuma wemera ukemera ugaheba amagara yawe nk'uko Yosefu byabaye n'abandi byagiye biba, kandi Imana ntiyigeze iheba uwayo. Twabonye ngo Yosefu amaze gufata iyi ngingo idasanzwe akemera gutakaza umutama nawe n'akazi kiwe, akemera kubeshegwa, ngo Imana yarabanye nawe no mu buzima bw'inyuma y'ibyo. Kandi mukurikiranye gusoma inkuru z'iyo murazi ko yahavuye aba icegera c'umukuru w'igihugu cyangwa icegera c'umwami wo muri Egiputa, mbere aronka ubwo burenganzira bwo kuba icegera c'umwami, kandi wewe yari n'umunyamahanga atari
n'umunyegiputa. Imana yatumye dutabare kubera iki? Imana ntiheba umukozi wayo yabaye umwizigirwa. Imana yatumye dutabare. None rero niba ijambo nari mfise, n'abahirwe abantu ku kazi bariko barakora bagakora bongera birinda ibyaha, kuko Imana yasezeranye nabo ntizobaheba, ntizobareka bonyene. Ariko n'umuhombe umuntu ku kazi ariko arakora ahitamwo no gukora ibyaha ngo yase gutakaza akazi, kuko ibyo mw'isi naho bironka byose ubuze ubugingo ntaco vyokumarira. Imana yatumye dutabaye. Naho iyo ngingo itoroshe, ariko ukwiye gushinga iryinyo kuri ni gushinyiriza, kwiboha, kwishira umugozi novuga ngo mw'ijosi, ukamera nk'uwiyahuye, mugabo ugahagararira agakiza kawe. Ukwiye guhagararira agakiza kawe mu kazi kawe ka misi yose. Nimba ukorera leta, nimba ukorera ishirahamwe ryigenga, mbega vyifashe gute, bimeze gute? Ubwo mu mabanga ujejwe, mu kazi ujejwe, ntihari ibyaha usigaye ugenderamwo, kandi witwa kuri umukozi w'Imana, witwa kuri umusenzi, witwa kuri umuririmbyi, witwa kuri umusiguzi w'ubutumwa bwiza bw'amahoro. Ubwo ntihari ibyaha nawe ubereye umuja hariya ku kazi ukoramwo, hari uriya muntu yakwizigiye, ririya shirahamwe ryakwizeye rikaguha akazi. Ubwo wewe ntihari ibyaha byaguhinduye umuja wabyo. Nagomba kukubwira ngo iri jambo rivuga ngo ibyaha byo ku kazi ugishireko, uri kubera umunzane wiyumvire ngo mbega nanje ibi ndiko ndagendera ngo bizomarira iki hamwe notakaza ubugingo. Imana yatumye imbazwe bune datakuza kino cyane bituma mu gutuma umusoro. Rero nane majambo narefise mwese abayumvise, Imana nyina amahoro naho mugisha tudosora mu kiganiro cy'ubutaha. Tugomba dusenga Imana. Rero mbega wumva wobwira Imana ati Mana ni koko narakoze ibishoboka byose ngo nzigame kano kazi kandi naragerageje ntako ntagize ibyo bambwiye byose narabikoze, yaba amadosiye y'ubwicanyi, yaba amadosiye y'ubusuma, yaba amadosiye y'ubusambanyi, narabikoze. Nta byaha na rimwe ntakoze muri kano kazi ngo ndabe ko noronka ico ndarira, noronka ico ndiha inzu, ariko mugabo mbaye ata mahoro mfise. Bwira Imana, ubwira Imana ati Mana aya mahoro nayabujijwe n'ibyaha nahuriye nabyo muri kano kazi, ndakwingize ngo umbabarire. Ibisigaye niyemeje gukora mu mwemu no mu kuri, niyemeje gukora mu muco, nziga mu kugororoka. Ibizoba birabisha, ninatakaza akazi ndagatakaze, no gupfa ngombe mpfe, ariko ntisemwo guhora nkizwa, ntisemwo guhora ngororoka, kuko na Yosefu yahise no kugororoka ku kazi, yemera guhera amagara yiwe. Wabanye nawe, wamugiriye neza, nanje ntuzona, kandi ndizera ko Imana itazoguheba niwahitamwo guhagarara mu kuri. Imana ikabona ko wamaramaje izokugirira neza, ariko ureke kuba umuja w'ibyaha byo ku kazi. Imana yacu nihimbazwe. Mwami Yesu turagushimiye kubwa n'amajambo twumvise atubwiye ku byaha byo ku kazi. None rero umuntu wese yumvise rino jambo akaba afise ibyaha byari bimuboshe ku kazi akoramwo, yacumuriye mu kazi akoramwo, kuko yabona umengo yohava agatakaza, kuko yabona umengo nta kundi vyomera, kuko yabona umengo adahemutse ntiyoramuka, kuko yabona umengo atabeshe ntiyosumira umwana. Mana ndakwingize ngo mutabare umuntu yatuye kw'imbabazi, mugize kw'imbabazi, amaraso yawe muboneke ko umugiriye neza, hanyuma umushoboze guhagarara mu mpemu no mukuri, akora akazi atakavanga n'ibyaha, hama ibisigaye biguhimbaye ukamuzigamiremwo akagumemwo, canke nabibaye ngombwa agatakaza hanyuma kandi byose biragushobokera, kuko byose ni ibyawe. Urakoze turi Imana kugiye gutabara uno muntu yararusha aruhiye mu kazi, ahisemo gufata ingingo. Mu izina ryawe ryera Kristo Yesu natwe tubwizeye, amen.